Андайду бартык коронавируска айманалрор бүгүн биге республика битигер жаһалларынлар алтуунан бүгүн биге сиһилек эпсетек бүгүн көрүшүлөр бүтү төкөнөн ага эфирге өлөбөдөн сагылыбыт бүгүн кулун тутары 16 күнөн деле күнөн бенединик оттон сах республикатын элдер хана Исен Сергеевич Николаев бүгүн муньяктерен бу муньякка устужондор диссоциационный вернер болулар осколу оголоругар Билген уйрақ кемет оқтауат, олынуар сыйналыңға барихтергар дейді, каникулға дейді веренелер дейін болды. Оны тағынан, бүйінгі жағылынан массовай тірәхіннер, арас жону түмер тірәхіннер тоқтуларығар ұрақ ұрды. Онын отын бүгін бұл үрі Азияның, Европаның, Американың тарғаныта түрген болды. Бұл тұғынан бігеге бүгін кәпсетек бүгін көрәтшілер бет, бәйіға тейтігіла, қатейлі ақ болы қатына бігеге бүгінгі студия бұтығар еренкілерің. Ағыз 9-10-10-10-10-10 сүрбәкке 6-12-ден WhatsApp бүт нөмірі, әтені студияға нөмір бет, төдіңікке тұтағыз 9-10 сәтті. Оны чепетек данный дарынан андай дүрдюнан аспы суққа хигар 11 тіхінші керенген кехек коронавирус ирега сутулы бұтабилдер 300-400 кехен өлбіт. Бұт оғынан дыр обе қырыстабылын андай дұтағы терілтеті хетенлерер, обсе 100-400-тен тақсы дойдуға бұғыры білетінер. Росияға 600 кехе ғалжы бұтабилдер, сарықтар данный кестелер дейлер, сарық жан күркетін аймыңлар дейін еме саналақтар арас сана бар, олан бүгін бігеге тұстақ, білегім лелі қамның хеджар жаны кітті кепсетеммет, бігер республика бітер балығыне қайда ғой, онына қаған келенірі сабағаланыры ұлтығынан кепсетек біт, бігеге қайда қарыстан ұқтақ бұты, бұ андайдуыны сұтой бұт күстәк ғырыттан. Олан бігеге студия бітер келбеді жеттірі көрсөбі бағылысты. Керек-керек бағылысты. Төкәрінен. Так, видите, Белигина Теха, Валентина Ивановна Григорьева, Роспотребнадзор управления эпидемиологической кетян, кюрюга делан салаячи тен солбиачи, каникан Максим Михайлович Прокопьев, Сахар Республика тен предпринимательства, он туризм сайды тегер министр солбиачи тен, Екатерина Амосова, Республика Теха, бастыгиня мендах балыга эпидемиолог бараха. Цеп, он на Снежана Спирдоновна Слепцова, Сахар Республика тен дороби христалу министерстве тен штаты таханан сюрин инфекционис бараха. Тюкяна. Эти катайдар этеллеринен бу коронавирусу веретен баран ыры тарганыр самый тугастах кеме сылас кемдену бит. Те холурите без ондағы сылы хеттон 2 соты крады сылас иккар дебит, халгын сеге 35 бейхен бірхен болуқтар кен. Бағар біттір. Беру сағыз сылы хеттон 2 соты крады сылас кенне актыбынаға намыран барары бит, оттон 30 крады сылас катар ғаммат болар ден этеллері бит. Қаламы тете 5 градыстан өйе сылы еті бейхе қығымы болып бұлады. Лоп құрды қоспыт кеме. Эте қайдағы қытайдар дейлер тәғір ұнады? Атын аңа еті коронавирусның инфекция климаттан тұтылуға уақытымны да серге олар өрдіңі, оны еті де серге олар серге сенбір тарғаныр. Вирус түнен әтер болаға бейхе қайды өйеттен кәлер рекомендациялар әтелдерінен вирус холвора та сеге гатуштагана арасеттиктер үдүлөргөр сатан каста частын наксытып манетенге плюс 40 градуска сик бехен бирген сик бес хонугу багатын наксытар. Оларды тообит этикке туттак пан онтан сыстан. Да, онтан сыстан олугун булгучу илигин суна сырыттан саамы билишүү меринен билдер болар. Эч үсен тох вирус. Кантан келбит вирус. Эти волана, тон урут турку танчинге билдер вирус, коронавирус тем бета из семейства лах, альфа, бета, гамма. Но альфа дем волана, лаха бы глая орвина кихве от эгджер. Он там примерно от тут брагина, бу альфа коронавирус кутталагох коронавирус, конечно, насмар. Эти рыбы, эти рыбы. Ага. Он там бу ковид 2019 тен бу бета коронавирус тен, амбас так кени разновидного китайчики ссылка, а мне китайга вспышка в бута, сарстен, острый респираторный тяжелый синдром демнатора рета, буманна люто омбрагенете. Антон, и китайчики они кислга были на месте випит, мэр синдром демната, мы то ближневосточный, ближневосточный синдром тяжелый день, у Саудовской Аравии он и кени тагнага дедуларга. Барите. А что бастан китайга в бута? Бастан, а мне китайга в бута китайчики ссылка. Антон, ол икис вспышка была она почти от тут барган амиолюляхате он тон балтераки хил был он постепенно были нам табыта были не вирус была она бу декабрь кете гинчо он то услуга амбастан били вите он на была она ученые дарителлеринен то гум барган бу бастыка сар синдром возбудителей гар отой майгулирдин сходность ол гнам баран
кини клиника тыгартохолары аты на день смертного и сангар браган ден улютеолата. Намыха хоус, он на тох уйдюкче грипп курдук амия барар. Он нукши симптоматикалах, температура. Олгама грипп курдук амтамекин дану? Тон грипп атын вирус, бу коронавирус тен ботун атын вирус. То корона девиттерей, то отдяхана кини билет токунюк бігылах. Он на олудер были особый белок тем бар. Эс белок, ол корона курдук, ол вируска. Ага, ол ролин солнечная корона дената биттера. Ол эс белок, он были туха петтер вирус, эльбиригер, репликация денатерар, медикторга, ага, ученедерга. Ол были свойства тенегенкинини, вирус корона или солнечная корона дената. Вот эти тенде, кетенча, и кехлаха тарганах дюйте тенде, он на отут брыган. Оно летального, он брал. Он брал. Вот то нола это вирус, барем бильбиттер, он от того вакцины, которые он бы доктор учил, го от чулок, мне люди так сильно кинет. Бо вирус улари, на тургенник улари, ар мутация лир дебит пеги. Оно даже бо ханга вирус COVID 2019 тен декаптанила, хюстан так сам мутация на барбуте не тельдер. Улихин улари турар, огнам баран ол структура та клиника терулаханек джайбатах. А что ларетура была? Ларетура, ага. Любой когда вирус ларетура. Когда бы галактия старейте? Агна, неген, когда это тенка любит товар, дабы тогда старда. Ну, человек таха воздушно-капельным путем состар, он в этой кеге утратал на сангарарке мигар капленным тахсан холовар эттике тулалирге оларан калар, он кеге туптағына бидер холовар кеге чугас бир метрттен чугас турдағына эме непосредственно кегеттен состар. Олухын иде тулалыр эгэнэ арас поверхностары бараларын бугучу дезинфекцияланылыгта онна илигитин суна сылдинден этэллер. Барты эти контактны бытовым, онна воздушны кафельным путем тарганыр. Вот эти Роспотребнадзор билеген эти холувара дезинфекциялыр, эти некрастыр, үлэмэ контроллур да? Онны билэнэ контроллувын, билэнэ эти арас республика авар бары хозяйствующий субъекттар габараларгар предписание берилен тора. Манитенга министерстволар габараларгар мемандык сурудах берилли бите. Бу бэгат подведомственный территориалгетун контроллан ден. Билген бұл хайдақ барар ден беге рейдерлер оңырабыд. Ол рейдер көрдірерінен оттан билен тора субъекттар, руководителлері тух. Дес средствен атылғаннар билген дес режимы тутуға сатылар. Онын нұқжа үлелі оралдар. Маны күнін ай бір беккелей беге. Чогана дезинфекциялыр, ем бұлақтарына сыстанган. Это бірғаны көтчер? Бірғаны көтчер, кей сыстар бірғаны. Маны тен аттан кей бәді бұл күтчу илетін төхі қаларынан частыды қолық суынан жақта. Ата бұл Михаил Максимович әрі атын хоғыс тема оларған бұлға де, әйтәрі түгін оннан пока қыртық тұқты түйекқа. Бән итылақ болғамен етеқін сөп. Басан тұрам бігі тұқтенге. Бұл Қытайдар қолыбыра әтәлілер де бары түмсуілақ бағай боламыд көйді біттен әте құриялары біте. Отты бігі қайдақ көйек бітті бұрыны. Ден әтеқ қа Бо оперативный штаб специально булан утверждает данный булан на нулелир. Билин келер барар джону баратин кетен корабет, ол курду холовра муксириттен келбит джоннар барар 14 күн медицинское наблюдение олар олдар. Маны тенге холовра эти аз холовра внутренний рейсинен келеннер ахан калбу поллахтырына билли ватахтырына бул күтчу ти желательно. Министерство здравоохранения горячей линии улелир, ага сау сюйсю 14.03 ден, онна эреннер беге маннык кәмінгі атын бұдайдуға ғырытты бұд бүгін кәлі бүт ден қолвара әттәқтеріне, бұджаны бұл бүтші медицинскі наблюдение алалылар. Эпидемиолог біраз бұйытна қолвара әтедіне түгі сөбелең әтеді жоңғы. Қайдақ бұғылақты кенлер жаған әттәқтері бұл әрігіттен әріқтәк болырды? Чон мустар сирегер кирин тахсына айты ханада, кирдяг илигидин суна жа ханада, кирдяг илигидин эми сирегидин харакаты муннудун айхатын тытымы ханада, жону кытта дөхөкөлларынан илий туту харгатын, табарысты кусты харгатын айты ханада, адноразовы медицинская маскалары кәтер бұлгучылақ, иммунитеты көтеуі ханада, тухалақ ахы ханада, витамине хи ханада, он начал оловить туго Канада. Улучшатан кирен, жонкетал тухан баран
Каяндағаны мылылақ уынан илейген суыну қанады болар. Бәл илей тұтығыр күтті болар бекетті. Онның қаға. Онына мұнны хуынарға әме омның қанады, тұстақ уынан сайығыны қытын сәп. Ол тете тұқтен әтелерде, әдер жон әтеніне бәреммет, ағамыр хастақтыр қаптырықтырын сәп. Әте тұғырың нағы? Отон, вообще, любой ирыга бияхайт грипп болон, коронавирусная инфекция, группа риска дем баралата, бу особой категория, кенелер ырахканнык билгеджихтерин сеп. Бу манна булана састах чоннор, хроническая ырылах чоннор, диабета, онкологическая ырылах, иммунитет тара билен намтабы чоннор. Бу балар особенно бу билинген тох тревожное время одехаду джелерге ролу рухтарын надо, особо хам надо гаджибаккары, потому что именно эти категорияга коронавирус та болын, грипп та болын, пневмонияна насложняйсек болын сөп. Ага. Өсі сегелек бітер әжем лейін көрі өтшіп күтті хірдетлер, оны істер кебе қара. Истебет үтөке әнен үйтеген бер бағалысын. Ага. Истебет үтөке әнен. Алло. Дыраба. Дыраба. Истебет. Мен бұлларда ванна бұл пұрыс берәрің намын үйте арыс патарепнан зондарда. Дәрі? Кенне салғынынан кәліне кәтілдер ду, онтанатын кәлілері қайтақын ондар еге. Қолыбыра темір сұлы өте кәтілдері болу, онтан туақ транспортны туғынан кейдейіне кәтілдер ду оқты. Сөп, мақталы егдегір аға, дегір жүгіте қыдығы. Үсінің Россия границетін торуыр бары, Солар бартын кәтен көрерлер, Роспотребнан түрілігіттері. Авиа сәпшенені, жиды сәпшенені, мүнітен автотранспортынай мора кендерініме бартын кәтейлдер. Беге қолвары республика түгінәнетер болыға беге ете авиа сәпшенені контроллы бұд, ордық. Онтан атын соларынан кәлбет жонлару, барытын ара атын субъекттар, атын ете регионлар Роспотребнан зордары бегеға іспейе ғыталлар. Бұжаннар қолыбыра железіне дұрғаннан кәлілер, бұжаннар масынынан кәлін туаратылар, бұжаннар мора солынан кәлін туаратылар ден бұл күчіс бейгі талар, бұжанны барытын бейін контрол қала бұтын. Сәйіп, Өлінші ван, мені салғық бітірі, бейгі күрәшілі бітер санынты бұд, бәлір түймақ бітер кепсі етеді салғық. Өтеке ауылың көні көрәшілер бір, бейгі де кәпсетті еветтен сағылығы бұд. Максим Михайлович, Максимович, Максим Михайлович бұрсығын аға. Бейгі білеген үзі Джон Сәрге жәт ас бұғытын ұтлаған әрір, қаханын әрілер, жән білеген үзі рағы ұрыялдар. Әте түхі ұрын алай? Бүтінлік түбелтілер бейі қағы республика түгір тақсаваттарын ғында, оның жон сірге аймалығына күйіске тарғанматын әнінегер бейі мониторингі тұрауыд. Олаққан аты ерген тәріктелерін урбаниеттары күтті үлі күйіске бар тұрар, кенелер күннәңі қағастарығар, тұның чылықты қып болқаларығар, онына өрхіттар сқылаттарығар, таварынан қатшылды, толыру қатшылдан көстің олырын мониторинің еті өт. Оны тағынан туғыр әсі сұғал тавар тейбеп болдағына бұл урбаниеттар бұтығар тағыттан атылағаларығар. Оның жүк ұсқай қораққа республикан әйленел әқпынларға тексерелерігер хақас ұрылырығар көме құлығыр өте контролін өргенлерге бейді өйді бұтығар маннык сухал үлелер ғытылда тұралылар. Бұл қайысқа Россия правительствотың тағымығар барын ер, қолы бұр әте медицинская масканың қатшылығын бұл пруға. Оны тағынан бейі бәйбет іспетігер урбаниеттары боламымыд. Бұл жон сәрген егер бәйтін масканан жиетін егер қайдда ғоңғырын тағарарын мастер-класстарын күрдірейтін ұңғырық бұд. Оны тағынан әте ұңғырын тағар атшы естенер жүндір бұдын. Урбаниеттар бұд, оған тарбақтақтар етінде әме бәлерін түнер күттіғаларын білдірділер. Оның бұл неделі ау, бұл хасын үйін, бұл аңа реклама бұғытынан, сырдаты бұғытынан бейі жоңға үрге аманлық өліне тартады. Ол үшінен естеніңдер бәлерін оран атылықтақтырды? Тоғын бір үддебілер бағылыр. Еті маскалар бұд қастасылу болықтақтыр, оныттың мәхіпті оқты елек болықтақтыр, оныттың бәйбетін тастан кейіріне кетеспеккері, бәйбетін мәйтінлік өліне оңырын тағарырға ғағылдырға ғорында. Оты тенлік бәйін ұғы маскаты туғалырды?
Антисептик для рук. Ага, он найти маска. Влажные салфетки. А то хлопцы бы маска хохтен в руки брали им бир. Каждый второй кирен идет. А хлопцы бирки маска бар до влана бирки хас маска нлари. А то рахнет ким ты не кое-кто. А то бега хлопан хлопцы. А то он на делах вторенце он на пачка на считай без штук обладает. Деген. Печалты че 5 штук обладает. Хас штука хеха келери маска. Она мне не терпела, потому что раз там ходят постоянно три доллара там была где. А то бы я хотела, чтобы ты не делала терсу. А то и так была где. Тянь тебя. Тянь тебя, как бы ты не имела туре. А то был маска, вон у меня бинты, где на халлар до марла. Марла доллар. Спиртовой или антисептик у нас доллар. Антисептик то халлар, то халлар ванти ляди. Спиртовой тут тогда беги, я тебе кричу, тут тогда туровит халлар. Спиртовой настойка, и в день манника проработкала туровит. А то бы я видел манник, ляджал ки я мне келин хапула, я хочу на я хайда харснаат бейга. Это маска, дигня маска, бита, я мне бейтигар хох, бейтигар да хох. Нам туровит хайх, то настойка, дугнан. Хаттабы. Ну, кинева влади вераемсте. Она бумандык бумандыктарынан бәвит нар тутта турабыз. Спиртовый стоваткан обработка вартка хаттынан да үләдер булак битте. Бир шундук. Ачаның эксперта куллана тухалы бирендә. Тан антисептик бир булаһын бир кире хага өдәр булай. Атаны антисептик бир пәт барды. Бир пәт әби хамне. Күн дәтер бие билгенә мәй бир жокуска кинегәр барып кега калдыбыт. Мендә билген кирен әйтәпт. Маска барды хокты онда җан төһел баяп кегәгәр. Кирәкә. Онда тутатына күрәбит аңа улакан хаусык сурыбыттар масак нет. Улар маска хогындын билген кирен әйтәкә. Ике каста үлелил турар, ике каста Джон бар. Кетеңлер вочаттаңлар ола битер. Беге сылжып аптекалар битер. Оксиден Джон үгүз доллару жек кысып. Следующий, здравствуйте, говорите. Здраво. Маска барды? Каан келек курдугуй? Бетин пока не ожидается. А то мандан хорок үлэхеттер маска да хоржалар ди. Аны хэн тохтен этэй? Атын маска хан ок булады маска. Маска булды ма? Эй бая кайда карсын ади? Аны гыры ыктырым экелен атлы ыктырым яп булды. Атын маска да битте онны кара карсын ауд. Битте. Тилигине им макы. Она вот. Три раза в день, почти пять раз в день протираем те хлор, хлорканан растылар, аптеканы кысты да куялар. Онны готтан. Кирите нанын бартын. Бартын чисты бартын.
лорданди. Все, Антон, Джон, бу маска хугар марла и натларду. Аллахан, марла хугар уже продажа. Марла мейпте. Короче, бит, Джон Сергей, на тон аптеку лехтер на ларин хитти. Че, ну ха, маска ханам дуго. Того бега хаматах, пути духай, дай, то ти вогой. Маска на поставщик тоже спит, да, на мурбатер, он эти не кой танкалер. Он на табелеген эти рытаргам от регионергар, бары регионергар первую очередь гиталдар. А так, здоровья храставалын, бары терелтелергар, поликлиникаларда, стационардарга, лехтер бедрекателергар бар. Нелениян сух. Максим Михайлович, а ты хына, ну, сына контроллаха, ты кем улететь кирили? Эти маска хына, ты дал мне дэх, подбегай, ты келлаха, ты дал. А ну, тран, товар, ас сына, ты дюда? Ас хына, ты тон, би мониторинг урод, чулан, би террити бар, государственный комитет ценовой политики ден, кирилер рекомендации бігіт на муниципальный хулуспаларга, органнарга рекомендации теделер, ол чечне муниципалитет, тар казбуди муниципалитет, бейтіне егер торговый надбавка на мир, социально значимым продуктылардан, республика бюджетных бюджет, социально значимым продукты, бу мониторинг егер кейрі. Эти бурдук пыс ахар бұд? Бурдук пыс ахар бұд, круппалар, масарыта, туз, макалон изделия, аны туран эти Улан огурота гэгар кытай кытта таможена граница габылды бутын отугар поставщиктер бут, то билер бі курдук огурота гэгар кытай тэн эте, но агаях күн ажиаташ көстер бәлейтен мете, онутын бігер деттен бу 90-нийден біте хейттен ағылан олын негар этюлелері мейіп бүкпіт, торговый надбавка чулан бу орсу болуын, помидор болуын, хас бидді муниципалитет, Бейтигер Лумата, он на контроле Урбуда. Полворити в Лахан-Торговой базе, на Джукурской коре полун, Аллара-Бестях, Торговой базе, Ларгадул, ну эти беги, тух, Южные Кути, вот эти ремейти, Гулядерги, Лутра, Угутугар, резкий ажиотаж, он на спекуляции, вот эти, уротах на тылах, например. Почему они были генерируемы в Хекинеспе Плаке? Ох, генерируемы торговые надбавки генен, ведь без социально значимого продукта, он так надо было. Я ведь в Хекинеспе ол продукта на нербу бакка, Джон Сергей Кюняга тут тар малый салон атыта, холур магазинар габар был тахте, корен хапастар хачилан. Толору тук хачиллан. А то ол Дэвид иген болар туген ел ханы мусиокка хап теке? Мусиен, мусиокка хап. Ол же Роспотреб Чечненен ми гуал хулуспору лилер. Ону тахнан Дэвид бу олорор олохтох бейни хайлны органнары гар. Экономистер балдар, ону тахнан муниципальный административный хамыгия таққан бу урбаниттар гидни белелер бар булықтырына Сейчас короче, как ты делаешь, ты на рейс тебе тут какие-то. Алло. Эфир где-то хардовый, ты тебе дроба. Дроба, держи, ты где-то. Ага. Из тебе, бахалась ты, ты где-то сую, бери меня это. Да, да, да. Это на. Маската на том холмре, блин, я хочу публиковать двух кабельских барыгет. Вона, які ситуація, яким контролює, є ці маски, бері на фізі гох поллами. Мами є гох, лори бідда тяка гох, вона значення необхідними средствами населення, яким контролюють. Та нові ситуаціями, вона масковий режим школки для біттер, тогда как терапит хас піді велка тимік маски, тимік цохту гавір, терапит оголу школа, і тумен тим тоді бахровкеві. Маска того, масковий дівро була сторона. Масковий режим уже во всіх школах, як я бата, хасангата. Сөйіп мақталы ренкел біккер. Дейті маскаты оқпыла скола барымын өпті. Маскаты оқпыла скола барымын соғын сөптен соқ. Маскаты кейбәді личный защитеті болар болады. Масканы барын соғын роздравынан сор контролдур. Роспотребнан сор болбатақ роздравынан сор. Кендергі тақсыны еті қытын сөп, қайда контролдурларын. Мәнтен оттан терапит бәтін оғытуғар оғытын қырыстан маска оңырын бәті деген кетерден үттен сөп болады. Отыте, түгін профилактиканы тілерді, маскаттан ораты кейі түгіна қырыстан үшін? Отты бұ Екатерина біте үлі суыну, әлбәк хүджер кейі білі торговый центрдерге емеңі надады қыджыман, оны сөйбе мәті білген методический рекомендации ден бар. Сайт Минздрава России, ол уже үйіс версия тағысты. Постоянно обновляясь, если на турар, то эти техны были иры, уларье турар дьяк кохэп, он на тон эльби турар была билибит, катайтан агалан,
она была профилактика, масочный режим, ограничение от всех этих передвижений, плюс тохтен, интерферон, интраназальный день бар. Ага, виферон, ой, грипферон, день каплен, капает их кохеп. Эдеттен-серетен, ол просто көміскен. Не білген бияха республика инфекция, ох, паника надо, та сох. Просто бары харыста, манык харыстана харыттақ бітіні, бұй инфекция беге, манык среда бітір кере хоға болла, ади, она тарғаны хоға, сәт етсөлі. А так, карантин ден бол бата, бұл просто предупредительный, ограничительный мероприятия, ден ол амятын. Сәт беге көлір түймәк бітері сәс алғық бұт, көні көрәшілер бет етілергі тәлбі, оның көлір түймәк оқырыдық бұт бігенің белгіл ол. Никто тогда стал он сеть тебе, если студия габар не мербит, короче, вид хаю я кот тыгар дитлер, он басты будет умер петен, короче, ты там сал будет, только я не стебит. Алло. Алло, только я не. Дорогой. Мы кем вопрос так, бо карантин берем теперь, бо обе вера в тегнер, бо сколот, о сколотах это доктор занятия лери хотя бы доллары. Вопрос так вот. Бахтал. Білген осколоғылары беріне әнделер, каникул ғабаралары бейдіне дейлі қалылы, олығын тоқтағаны карантин кенергі білдерілі бәт, сетер өрінің каникул ғабарықтыра. Манетенге бұл мероприятиялары ме, ете дополнительный образование территориялары ме сыған нақтыр. То есть тоқта карантин со, онтон ол түрді чеппергі болады дейді. Тақсан өрінеркенлерігер ситуация қайдақ боларын білген оларын әдіргі Почему таксалары сағын енді көстер? Таксалары сағын енді көстер. Ну, онна манна туайяны техпетін бағары бітеде правительствоға Роспотребнадзор тастудиолардан келер жонлар күтті гастақ мероприятияларын тұқтытырғы ден рекомендация бербек біт. Манетен әді республика оперативны штаба бегерге біт бұланығыр 2-3-тен әлбәқ кей күттар боллағаны республиканскай мероприятиялар әмей бұлалар ден сұрылығындар. Олған еті білеген республиканскай раз массовай мероприятиялар, әме бары индивидуалына дөге екіттарыттан тұтылықтанын әме тоқтықтарын сөп, тоқтығылар. Оның әлбәқ кейі маңық тен құрері бітсіп, оғылыры каникул кемегі республика тәңір көтілдерінің официалыны боқтылар дөден. Оғылыр бұд бұл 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 бұ Білген Россияға әте атын субъекттарға ғырғылар балылар, ғыры бар әте барын алтауын сұлшай дейбік кетті өтті. Олығын беге Министерство образования и науки рекомендация бербіп біт. Олар каникул кемелер центральный қораттарға, оның тастудуларға тақсыбаттарға рекомендациялы. Олғын аман білден тұры жөнлер әрдеттен билет ұлан, пүтевкейін ұланлар барар түбілтелересін бір балылар. Ол түбілтелері түбілден тұры реті өхетілі біт рекомендациялары илігітің суынан, маскалақы дімден. Оны тұтуға сылдияқтарын бұл күтшінады. Оныптан ете Москваға, Санкт-Петербурға, ең центральный қораттарға пақа білген қандықтағаны көтменген ограничияне соғы. Сәп, мандал бәкке етер сәп, аны тұран онкологияға жоттағы жан білген тұғы профилактика еқтерін сөбейді. Оттан специфичка тұғы профилактика қоқ күннері жерлерге ролордыңдар. Білейін болғаны даже маңық дұрубия қарысты болығыр маңық оқас білімнен әджір. Домашний мониторинг дебі көрдік. Ол ата әмтерінен дистанционна бардың бағарықтарын сөп. Мені бұлға кәлбәк кері, отчығына кенергі жүр ресторан әмтір. Оны для профилактик өттін масачный режим, имбирилерін ғуналылар. Шайлан оғыр түгі. Аға, он. Дұғалақ ағы ағын, бітімейін ехәйін. Оны қапайдылыр, интерферон. Құттанар болықына для пүшей. Чеснога қайдық тұғын ұйқасы бетей ереге басырды дейлер. Это чеснок составы гар натуральные были фитонциды природные дембар, естественно, хотя профилактика тут таларга нам баран, но доказан на его эффективно. Конечно, там народный метод курту парен все. Ага, вот на армия гасльдеролар бы хотя полалари куттала в этой вещи дилдар. Армия гасльдеролар организована, некоторые закрытые учреждения гадер был лахтарадио, он зимбир контрол гадер ларкиндер.
Барбат болгарды. Вот эти туроператоры дают там на рекомендации были на мне ростуризм, на мне улели туда туроллар, где тасат тугар. Чулам бу Россия там тасат тугар, кто я не тугар. Были грибли в турбатах или тугар, кто улер хембир баллар ба. Бабу вух турбатах кортер дают туларга. Он на эти туроператоры дают мне рекомендации были там на страховой фонд на возмещение лар, на перенос сроков тюбок. Курильюга, ген въехать то не имеет лидера, но так это говорит ситуация, хоть да, хоть да не говорит так уж тяжело. Ты вон, манне короче любит и талер, сахаригер коронавирус кельбит туден, он объехал то учил кем, где хорал туда. Сахаригер коронавирус пока сох, он то келье, кельми его один объехал как под сох, то это хане блин уже Россия бар регистрация на бары. Джон Сергей нага, эльбахтек он на манне келер барар. Олон бие хайдахтаны келе хуа дирка хутсох, но именно бүгүнгү тургунан бирдеги рахсох коронавирустах. Түмүккө сүбө курдук туга тебетичи тугар, жана анал делах жан кылдастыга так бүтүнө. Паникаламан дек бүтүнсө, бу ким бир обычная вирусная инфекция курдук, то жондор куттаналары, бу анын инфекция деген олигин. А так эмтенитон нукже. Ата вакцина товар болду да. Вакцина та пока хох. Ол вакцина даже если были бар была на химпирклинические испытания, индем барарон на время надо. Ольгин паника ламан, толгуюман, биатин, харстанын. Тохта атын вирусная инфекция, это, например, грипп, там улаханулары тугахох, атынахох. Он нукше пневмония был он, пневмонияны эмтиллер. Главное, если туре были ыры симптома бар болу, температура, хөтөл, онна эпиданамнеска, ол контактах болдықтырын әбігәет бірағың рыққы нады. Бәйән жиғатер ғытанәрі әмтенемен өтшоғыны барды тәңі болу ден әдәбет. Онында дұсты еріне информацияны ағын еқпін бағырауын. Раз, WhatsApp соңының тәрбәкке де. Да. Онында все-таки білген болманың ситуация болы тұра кемегер, раз ете поездкалардан қыратық тұттымы қана деді. Джон Хергегатимете биеха Джумут Сергей Ахалан Юрина Качи Тахим Бирбарани Ега, он на меня Аймаган Тахар Бакка, Уханник, Инникете Аляхтик Урухай, он меня на Арбу Рид ситуация Тахим Бирхан Ретубхар Лега, он там Тимеке, Инникете Аляхтик Урухай. Он все эти методы маршрутизации, я на углу подробья хорастаблена, на случай возникновения вдруг данного случая деньги, он набрал старбеля мне, уже болтрай было, биг брал старбит барьеры не гаджеллар, цикл бывает он и тыбит, лекция бывает он и тыбит, инфекционист торга, пульмонолог торга, анестезиолог торга, он биг беля митьяко. МТРГ білемейді, аға, скорай помаштарам, үйремейдері, лекция болы тұрыр, олар ей болы тұрыр, оны барытын бейі терерді бейді бейі бірастыр бейдер. Жәшуғай, бейер әлләқ бұл беріне түмікті өққан, оны еқа бүгін кәлемін жетіп көтер мақтана бұд, онына тұқ кейі санатынан жәнетілер, онын санабытығыр тұппаққан, санабыт күйінен олар оғын, аймалғаны тағар баққалар оғын деген қырыпты. Мақтана бұд, бүгін кәлемін жетіп көтер мақтана. Так когда короче мы блин беги, манна эльбах короче бит оттон паниканы тахарым их канады диенетеллер, онна бу бары су этергалы харыстаны салжан диенгалар. Блин беги корреспондент Джулс Иванов и Меджонга Сергата Санхайда харыстанларын көрдө, ола проба блин коронахка антон беги келер ол кенеттен конституцияны гакирер лартылары ртых. Коронавирус тунан биланду. Бу ыртан кайда карастанаган э? Билебин сунабын, маска кетектеак пиндаганы, маска уже бипите. Аптекатан батын? Ох, бипите жилдер аптекаларга уже. Онатон кайдах эмин каханнан да аз?
Систен, ага. Хайда карастанаган? Ата маскада жаам ба. Эмин янду, ата эмул бутунду. Эмул батам атан тох профилактика, ата фрукта цитрус кемел харде битра. Цитрусовый дарит си жаам. Төхөл бак маскана каханнын бе? Ата сүрбетче бар бала. Ата бәбит үрәк бит карантинга бар донды бүгүнгөттә. Ата хасынга там болар буллайды. Дистанционный үрәнә бит компьютерден ге. Вот. Айстутима. Кайда карастанаган? Пока что харастамаппын. Аттан маннат идеально уже едаем боларлы. Олеген маска, рук там, перчатки туда-сюда. Эмпл бутын ду? А? Эмпл маска ал бутын? О, хололикпын. Бухана да опыт там маска. Олеген адак сырақтақ бай. Ары кәлбіте ол кәлләне уже джейбетін да тақсаватын болы. Куттанаған да? Куттал бай аллы. А? Коронавирус туынай стебетін? А. Кайда харастанаған? О, мен лимонна чай хэбен. Хасседа баланын чесногу улан хебин. Ага, чекороче тахитинек. Атан аны артуакка аптекадан гыби даптека маскену бақты аптекадан антирени. Ата бендик тибакин да? Абем да, абем бэм тухайы бутатавна. Эм том каханнын ду? Обязательно да баллайды. Истерин истин. Кайда харастан аган? Суаз аннан сайган хадеп балаяктан. Постоянно. Хау. Астив. Астив, да, когда хорошо на ней? К нему бывает любит она вон. К нему бывает она. А то, когда я вам это. К нему хорошо. А то, да, что там кидаем ай. А то, у тебя видим дилеры, тритер, маска на ган дилер. А то я маска на того. А то, пока хух был вахти, мы на коронавирус. А то, по аптека, ты была кальдина. Маска лахки, альбера. А то, арьях, на альбер потос. Ulbut jonlar bardan qandagi mutlar bo'ladi jahonda kimdi? Ur xatolar bo'ladi. Paka manda kelyaptilar. Ota kuttanan bu yerdan. Ha. To'g'ri? Ota, men bilmayman, bo'lib taq bo'lay. Kuttamapa. Amtanlar deja. Onda ebola in kurduk, qolavir ki hal xatan amtanmada beja bo'lar kuttan ne mesaj. Ota kuttan kuttanmakan olara maska kida hajar bo'lanji. Ota kirdi kuttanar bo'lanji. Ota ол жоқтан коронавирустан атын жаңа мәл бақ болады. Күледей жер бұл грип, грибін дағаны тұғындаған әл бақ болады. Әте жан сәргеде петін көрдік, онында бүгін беге студия бұтыр кәлбет аналы дәлі ақтәрі көрдік, әлейдіне суына, өрі, растық, чәнчестік тұттасыл жаңын дәнің ғыралар. Сақы республикатын Дұрубек Рыстығылы министер сөйбетін суға линиетін өмірім леген әкранғытгер көрі Хантаны мен омук сириттен келлек катине эхеге манны келлим, батча өр хырттым дженгет эриен билдерерин. Уанна эбитер кемеме сарбағылы күрді хотуне эриенге темеем эти ахтынсы. Кылгас реклама тоқтубыт реклама кәнеттен жай конституцияға улартылары эдер өтчет туақ саналақ эбити, оны бихеге келер төймақ бетер эртықты бейінден бетгі болу. Дойду тарис оконогорлартыны келлеринге бихеге коласпытын мус устары сүрбе 200 күнігер берек бет. Онан күнді күрәчілер бет, бұ конституция тула ұрыты салғанан барар. Ол туғанын бүгін бихеге дәрітчеті кеттек өсті. Отын әхеге бәғат тоқ саналақыты тіләқыты бихеге ватсапыт нөмерге рағыста осы сонты. Декі хүсәтті он тоғы сүрбекке 6-12 ден нөмерге. Етеніне түрден 2 тұтағыз тоғын сәтті ден студияға бар нөмерге рейінгет етілігітін беректен сөп. Жәнінің бүгін студия бұтыр көлбет, өл жеттір бұтын көрсе ол бағылсын. Тегенен, Рауран. Тегенен. Рейтинг тренуан, например, басы. Дебли Хендерин, Окурдок, Григорий Мясников, Мантан Халыха, Добон Студионер, Суженер, Тутер, Триат, Тренберс, Дятелен, Алексей Накинчев, Конституция, Волонтер, Дер, Республика Тяга, Штаб Салая, Четат, Итчат, Парламент, Тренберс, Дятелен, Егор Спиридонович Григорьев, юрист, Онна, Рейса Дмитриевна, Филиппова, Юринкемис, волонтер. Итоги ханен, дето ти биеге индивидуар коронавирус тоа нека се тивит. Тоа кога тоа ти тиерат тоа. Тоа лоха кога тоа хох била. Келерик била. Келерик била на духа. Се во тоа ти е петерен кој дуксер ехтах била родник, каде тен професијски улева би тоа дупла оди. Дете биеге турит со кој улартилар келери тоа нам блигин биедо идувати одинен баре егга баре тигар уталар.
пасантран хиги ханаат нисех бидем барабу. Дебу конституция улар тита блинги кенге хайдай улар яхтах тулар яхтах. Че юрис бидем нейгу? Блинги кенге я. Тан бойдан кадда ханатух. Ота улар яра кирары кит батэхм бирушу куханнах, кухан шуйдах болар. Ата буту хакирары турагаттан тух. Кухана ян альбах терминнар баалларын яхана. Ол терминнар галлана улхан бахары хух. Именно хайдах смысллах кехе өддюрин кына. Олин гарахаттар баалдар улхан. Бир бу, бихи холабра бу, илтумэнгэ ол роджандар бу, тэти правительстволар амия улхан маннык бахарыны бир бэттар. Холабра хайдах смысллах, хайдах өддюх коха бюдден ону. Олин альбах вопроска, олин кихе маннык бэта бутуран хатан эппэт. Холабра кэджик бу шуэ болардуу, кухаан болардуу ен. Тэм бэта нэ сэхиттэм кэрдэхуна тух, эти хакун киддэйен. Эти конституция я хамы главна хакун муппуллага я холбара. Именно бу хака харинары бу бакка бу Россия юрдюнан буллагана тух бут маннык ис туркта хакун. Онтон барта таккар. Холбара атын хакундар. Бу ванна поправка тэ бэва киллэр биттэр. Эти социальна гарантия кэнэ нэ. Дигинэн туха. Бу ванна өйдэн кэрдэхуна эти гарантиялар уже баалдар. Федеральный закон, нормативно правовой базаларга. Оно того именно кос конституция дублирует данкиллерлерами на току юскюр. Холобра. Эти тухтем барди маннек минимальная холобра оплата труда холобра бар болох тахтен. Иным я такой данка да. Это дигина уротру катам бара. Кой данка да трудовой кодекс кабар бар тагар бар. Олонна еще бата курулла хаджар. Оно именно того маннек конституцияга эби маннек сахаран берелерин холобра пока тон этерге Рахатаун. Бенге. А ты че парламент не тухан алады? Мен анавар, антон, конституцияға улари кем идде биле болу, бюротинен тук куда дақына. Бу офсайнан улари илар бы полагана, хим бир бу конституцияны илыныйден офсайнан народ бәйті консолидированы илбыт документы ямбалар болағы. Оно беге улагана эбэхэт сүббэ экис чилаат ахамыт коластыйхта ахпыт. Оно улаган антон эти эпитерин куду сюда хадах тиедмен бар. Оно бейген то профессиональные оценкалары күйтебит. Оно тағынан болаган антон улахан общественные осужденелар болуқтарын ады. То хуммайухин коронавирустын себастан жеуекелы антон билен улахан тоқпы соқырдық, возможно, с обсуждения. Оларын антон би интернетте гетегер дағаны, бейгені онлайн барсан дағаны капсидекпына хэп дегенде. Антон, бу социальный гарантиялар түнен аттақтарынан түн менене сөбілен көрібін. Тойда қанатын хорық нормалар, балларын балдар, закон бұғытынан, базаконы ақ бұғытынан, оларын болдағына конституционный статус берері жүйеде ғанды болу бұра. Конституционный статус берілінің ағаны государство, салатата, правительствовата обязательный стимуллақ болар. Тойызкені, ете сылы хоругу сетеяқтақ, ол сетеяқтың тұғығар нординентер эффектир болар дем болар. Онды қана алақты. Студенттер тоқын алақтыры? Антон... Сенің қолысты бір ғана алақтыр дұғықты? Антон қолыбыра... Үшігей тоқ үйдек қанады. Ден тоқ үйдек қанады. Үйдетер үлі. Үйдетер үлі. Поправка түнен үйдетер үлі үйдек қанады. Чолан студенттерге. Қолыбыра... Статистиканың өйден көрдіқына... Әдер үтчет қолыстағына статистиканың خاله برای ایدیتور ولی اون منطق نادا یعن اتفاق نادا پلیس ابی اتیم هت مالادیوش که یعن اداره چکه چون گه یعن خاله برای پاپراف که مالادیوش نه پلیتیکا پدیشک دیگه تلخته حالا بیتر خاله برای اداره چت استاتوها ادیر بلاده سیر دنن آنو کت تهنن سازمان ویپلاتا ден колобора королюхтах индексация. А ты чат блин студенты бегают от того, что ты говорит, а ты был конституционный кирера, кирбете, осен ордуксы на была ходить дохлого. Антон, конечно, кепсети барар, когда бухлан так сара колобора конституция, когда когда уларией энгенер бухлан бар был ачлар. Антон, шудик идем когда хнантон. Улари улахан сух було дженсаний бин, оларен амиде чуєдах, амиде коханнах, амиде болон сир. Оте ті не холовра б аспект серега ми академія духовна с академія тим катерити утир ельбаки юридичне вопрос стрій талерите. А нахол холовра конституція кірітин
бу улар ийте кийдегене биголок путур кайдактуу улар ийирди. Эхи тух кураватыш. Улар ийде. То улар ийкенин основной эти халбыра хага терминдер балдыр, ха? Эти деп билим көрдүк. Антон тугун халбыра публичная власть энди. Эти публичная власть эн. Ону халбыра кайдак өйдөккө хаби. Уркута булганы хем бир бехена Европа кен бу муниципальная власть эн бар, ха? Муниципальная власть халбыра олну билин хукун уранар эллер. Ол халбыра олану публичная власть эн бар буланыр. Ону халбыра кихи кайдак өйдөн хаби. Олану баарыта хук именно кайдак. Ата борстуудан курдук халбыра борстуудан агас жеңке деген курдук болбадык та. Атан хук борстуудан улан курдук кана именно бу халбыра дерьемна алара жаннар буаннык. Кинлер булгана өйдүр менен халбыра ту хаңарар кана. Маннык окуруктарга арар кана алар. Халбыра окуруктарга шо бехиндиктен уже выбордан битебит ту кайдак ту аламе вопрос пайвис кетер. Халбыра именно исихигер бу бәйәт халбыра дәремнәләр баалар ди. Оланны бәйәт маны җәһәл табытыр, оланны җәһәен алырак кибетен конны хатан коласты бутты, мантәнә хукты. Халбыра оланны бу вопрос үскүр. Антон буллана бу аны изменение халбыра килдер бите по территориальности ди. Халбыра на территорияны буллана билин уже бәйләр маны Российская Федерация маны көрүтнән халбыра маннык эдне муниципальный территория ген бар, халбыра муниципальный, вон булана субъект территория халбыра, оланна улан бар Российская Федерация территория. Билим булана правительство урагынан булана халбыра тухтен. Именно бу территорияга, бу территория маннык федеральная территория булалар халбыра. Кайра маннык муниципальный образование келен баран, бу хиргит халбыра федеральная территория булар. Именно ул кайдак последовательность барара, кайдак кайра мейшүдүк аны бахар батлар. Аллахин буллана аты бу конституция фибек кичи хыла буларга тухтен этем джон. Тон маннык бардын да харазы колыстан ген болбатах. Главна бастан ағыққан ады именно тух смыслылағын. Халбыр конституцияны илі маннык илі илігінен тутан тұранған илі харыққынан көрінген. Халбыр кихи ағын. Есейхи маннык өйден төйден колысты барықтах. Мен онны халбыр жону ныңырабын. Именно оланлык бәғат. Уже Бөретен бахары ылынан баран барык канада буллага же. Маны бардым даганы коластан тоготерген бу инике ажака ухана кулак болуа халбыра бу билен кайдык маны конституция ылылары маны изменение кирер ду кирбетту эхем бир маны ху инике олок бутор даже бу хасын да болбатар ол фибек кечи хыла да кенеттен болбатар маны кишин үр үр болар маны долгой играющий курдук бол. Эти уларты кирбите долгой играющий болар халбыра. Эннер кидана үшү түгөр дукохан түрдө бидине ме халба прогностан эпек кулак бетти. Аны зэр хыла толбат. Сеп короче бу кете дитлер аны стеган рай стебит эти кеха. Алло. Алло, здравларын. Здраво. Здравларын. Стебит эти кеха. Бул ла туй таргылыбын. Бу конституция улары ийтигар ток токлары кирбитин борстой нелене кантан билен хеви бей вообще бу хүрбек кис Чыгылага тугу коластыр бүтен билбек алар өзде бирме. Сен бир энкел бикер мактал күндө көрөтчү бит. Дети улар тылар ки ханда керен сөбү. Мен бул лагана билеген волонтёрский корпус алайшыта булан хаджаван, волонтёры конституция деген. Бие сөбү сорупут как раз таки неленяга кырчык көнө объективный информацияны тирет деген болар. Бүгүнкү күндө хавлагана биге тынчатан така волонтёры хомуйду бут. Түрдүн информационный площадка дейт болар. Кандай жан вопрос үскер буллана каз бидди улуска баратыгар площадка бар болар биддилен районный центрдарга ол информационный площадкалар кандай бар болорун өсө семейге терер дейк бит олабыра жан билен иштен келен ыйтылган сөптөк информацияны билерин тугугар онатын жукуске дүнөн эсе биэс информационный площадка үлүлүга ол онда хеге тагат да бу улартыгылар маннык бу урукку конституция маннык эте Олар тыры билим мандык болду дейт. Оннук, онно уллагана бихи сылбы сорукпут агитация даганы, пропаганда даганы эм болбатак, бихи сылбы сорукпут тен именно информирование населения деген. Онно уллагана оно таханан бихиге процедурна чаханан жөнөр консультациялык таакпыт, холобура ким кандай кулостан септөгөн, оно таханан билим буллагана мобильный избирательден бар болду дейт. Холобура урут пропискала хэрэгэнэ кулостыгын сеп буллагана, бой бүйүн буллагана холобура по месте нахождения кулостыгын септен. Оно ул ажагада кулахан плюс тегенеу. Рейсин Митровна, я нюрин кемес волонтер бұхтынан, қады берет ағат еге волонтердер? Ота беге ол мұсустар 6 күніттен, бәбір күні ғардылы нәйленеға қолабыр информация етавыдсе, бұны конституция бандық улары екерерден. Мен етіні
холобур поддержкалыбын, то они такая эти санга конституцияга бегин бо холобур волонтёрдары өйөбүл бар болорун хага законга. Олин бала мени тенин ха өйөбүл. А чого не хиха келен жон бисе бола ди волонтёрдарга? Эбетер эхине хантын болалары. Вот эти холобур тиркату има деген бар бола бутсе, оно информация холобур бо конституция уларер болла, оно келенги маны бильсягайт. А то Алексей Петен курдук, онны кулары екидде, манны кулары екидде ден барым берот. Ох, пока ох. А что не контент билеттерин сувидон? Ага, биеге воллахана бэ волонтёрдар бутан вовсе обучение олох тахпыт, келенди дейл устата. Ол обучение пылана очнай болар, она тахана налайан обучение лах болар. Оно холобра хас бидди волонтёр септех информацияны билер болан тахар. Онан болана ол кенеттен биеге кенлеринен вовсе правовое пресещение гудук оңарады. А тахана да сайт кейген хохты? Сайт кейнен тон барын бар булайы. Олан тойды бұтын мен барытын оңырықпыт, жағанықпыт, ондан жаңғанда рок көтередеқпыт. Сәй бігі қылғыз реклама кәнеттен әмекем стивитен салғықпыт, айтылыр бұтын ұйтылыр арым. Сегодня салгывает, он на беге бу эльбах короче любит эти ларбелины тех, потому что он не на теме это бу, еще где эритун хамой туго были тех, кто его бу конституция улари тут. Он еще где олог бу кидда на джахамой это был лабу тир эрит барда. Эр хатау, не так бин бэм. Холобра, адер ичет бегите на тем. Холобра, тон адер гал лариген, эти гал бу лариген. Кеме оңыраулар ден тұқыдымы, қолыбыра материалын выплата. Первенец, қолыбыра төрі айта оны, дәрі сүйшікатын жайын берәлерде. Осы демография айдетігер? Вот, оның демография сайдетер күстақты көлі бары. Онына, конечно, оплата тұрыда не ниже прожиточного минимума болықтақтен. Қолыбыра мен әте күстақ көлі барарден тұқыдымы. Мен бұланы тұхамы үрінден білетей көрірімден индексация. Именно әті государственный пособие чағығыр, онына олығына әті пенсия чағығыр. Бастадан тұған әкейінен болығына жон қамнаға болан не ниже прожительственного минимума ден болықтақты. Бүмін күнің әқі қолыбыра Россия олықтауқтыруттан 11-іңіне олығына зачеттой бедности олығыр. Оны қолыбыра әті нормы кейті бағар әті вопыруғы тұпсырын әпті она тогда нам была она та перспектива холобара прожительственной минимума отношения на карты кларты хайптяне. Бюнгу куда она холобара потребительская картина нам ол сумма то багарлар, она была она ол подходу холобара карты клартан сумма на котор чагар холобара биге именно гражданского общества активистара, она была она биге толбы депутаттар бит холобара ол чагар лехпен септяне. Именно законодательная инициатива бигитна. Вот и не крю лехпен холобара она тон целом эти социальные блок чагар холобар мин бэм еще и позитивно ген кроет. А так это блин бу было раньше беги колюне конституцию подр была где. Лобра того не слыхал лобы конституция га беги оголор была хпотна блин это беги оголор кем беги оголор бу толор кем. Ментори делегатин. Это ладно где лобра да. Он то че андой дуган хадера манык атын дой ду конституция лереми магиннери че сайды терето волон хпте генаде. Там хайды терете где. Хайды терете где. Кем олах кем қамыты дей құрды кетелдім? Кем қамыты? Кем қамыты әр бұлдағын олық тұра ханға дегенен велосипеді білінкеден арибақ бұллық бітті. Ембе просто ұташнайдан берелдер, оны үсігінен әттік қына ұлдағына тұқ әдіне керері. Әпті бұжы дегенен хақуңға бар тұқтары келдерін әрелдер. Әте минимум бұлдаған әте әппетем күрдік үші трудовой кодексқа бар әте. Оны бұлдағаны әте трудовой кодексіна мен обязательным по всей территории Российской Федерации мен оны үші күстіға әте білген конституционна қаян әрелдер. Оны әке білген түгі кеттім қолы бұра тұқ кет. Әте маннық әсі прожичына минимумтан үйе олыққа маннық атан таққық бұт әті дәген. Оны таққарға мен ұстықтақ болыры болу. Тоғой тірген, бігі қолыбыра бұл бұласқа кәлі, ұты бұласқа олыра жанырға қолыбыра кәлі, үл түменлерге өттеті депутаттар бұт әкелім бұл, оны үддеті еққара дейдіқтара. Оны кендер болы, ұх, үддетір кіқпыт, ұх, прожичына минимум ген конституция құрылы бұт темістіқтаны қолыбыра бігі қайдақ қына бұт әме.
вопрос тогдах. Холбра. Манда короче любит и талар. Хай да холосты бы ты бидилан статуэннан ду бартын бирге дуйдет. Бартын бирге. Бирге. Бо референдум бо бата бу холосты хам булга ди? Антон, ага, всенародное голосование дям була стаду. Сэбдя короче бикты хоб бухкар истебе дуйдет кэхэн. Алло, телевизор китта бахаста картык тетюс. Итуя кэхэнэн истебе. Ага, истебе. Эйген би истебе. Ага. Эфирге тағыстын эйтеген ду ханағын би истебе. А, балсада, дякуюген. А мен бо просто хон. Іти волонтер дарга, мене юристка. А мен бо просто. Іти конституція поправка до волонтер дар багаработтиллер. А когда как іти уже поправка ла мут конституція, кінігете бу кызынгатан ки токи стерге жокускага братыгар Россиядан атылына тора. Поправка же киллер ливит конституция кінігете. Таксан лигина дейін тағында? Уже таксан ақылына тұра. Білін, жекушкеге любой маған кейдеха. Ити кенегеде барысыға барлары. Мен бой бейм, елі қарақтына кейін көрін тақсы бұтым бұқы. Күгін кейрі ажан. Мақталар ең көлбік. Мұхан Аллақты. Аха. Антон, бұ бітігек поправка текстін күлін тұтар оны кес чығатыға бейі бар бітпетті. Именно бұ бейіға государственны думаға көрбіттірі, ол кенеттен үлтімен Ола бетер регионнер ме барыса голосуют дух тақтар ден, она бейш депутаттар бұд еме көрбіттірі. Ол кенеттен бұ саңа текст ағасты, қолы бұра ол ініне олағына президент посланиндік кенетті офсет текст түріттен біті, ол кенеттен болағына жонтан, народтан предложениялар хумытталар тұра. Ол хумытталарына бір офсет текст поправка тағасты, она олағына білеген атыға бар ден, скорее всего, конституция атыға бар болағы. Мен ғанаға қаз бидді, бәйтін ғажданиммын дегенінар кейі қаз бидді ғыл жетігер конституция бар болықтақ. Саға сенің конституция әті, оны Российская Федерация конституция. Оны ұлартығылар аламынның тәнден көріп қанады болбағанды? Көріп қағап. Қолабыра, бейін еметер сұғылы үйттен ұрдық біреме бар, бәйт конституция өтін ағын өретек бұтын сен, оны поправкалары өтіргі әлбәк біреме бар Ага, ты видишь, это так все. Он на кинлере ходил, конституция ходил, барон колоссалы, ну это как-то ебетер. Хох, беги была она, информирую, дубут просто были манник конституция, уларьер, он и келен колостанги, уларьер буларди. Колостанги. Короче, вот дети бита, дера, ага, уранки успеть. Ага, это на бу алтонах со статьяга государство образующее народ тяне теми облиги на бах макюре таптади, облиги бу ватсапка ми бах ки хорида, это не хай дохой дуют. Антон, кажек спорный бай момент, хлопера, кемера кюшка сюрагарла на роло, кемера улагана улаханна кахай бата уло, антон ми хана ихпар булагана наха маннек тох Ити норма кирер түгенігер улахан политическай, экономическай последствия та хоқ бұл яғнығын. Тоға еді қана, оны тағына нәсәтін статья бар. Олы бірі ол ұнна олығына государство гарантирует сақыранность именно тұқтен. Бұ народтар, культуралар, оны тұлары бар болан тұғырден. Білен олы бірі глобализация кемегер, ити хамын Аллах қайысқа, оны государство политикада енне өйбілі ұңырықтақ дегенің. Мен түрген итак сөмер әйтені бір юрис әтін тұрырдаға. Государство образующий народтен, народтен бігі бары, бұ аға яқсанына ғымықтарме бары ба кері біт. Нация дені біті олар құтталақ болу тедділер. Түн әрінің ағай? Әп кетір, тава түрген қолабыра. Род бұла бігі бары кері біт. Нация ден бұлдағана, нацияның бұлдағана еміні бігі дәуікке, қолабыра хақа нация та, Қолыбыра бір определенный территория алыры. Оны дәкір Российская Федерация бар, ол территорияға қолыбыра бар жонлар болығана, ете барта народ, народ Российская Федерация қолыбыра болы. Бехеменні кері бұлақты. Бехеменні кері. Бехемен государствоны түріттіп. Аха, государствоны түріттіп. Енді құттала дейін, отан түріттіп біт болыра дейін бұ Российская Федерация да. Федерация болығана қолыбыра союз, маннық республик, қолыбыра краев областей болар болыға де. Еменні ол онны кейдбіттірі ете барта народ дейін аттанар. Манна құттала дейін болыған атын жонлары не сұйғай дүйіқтірін әп қолыбыра. Еменні бігі қолыбыра Индикит уравит ден. Индикит и куттал бар болан хэ, бастыгитнан. Онна иккихинен боллаана холбура эти русский язык те маннык тахар бұттар дек, амбан того именно а други языки того маннык атын маннык статья уга миспиттер ете ме холбура ме вопрос кары өскетер.
Себя махтанова бьем клеймен дитаву котегар, бирем это олох бетенерер, билеген аны эссе бир кыи волонтердарын бихе көрсер олар, отанда махтанова Түгәннән дәр алгыс керек соқыры беге хәдәр кастивитер арида хондык олар халлыт әйген олак самый сүрен соңгын әрәтәдерге халлырды дәр кыи волонтерлар диктан оңыр бу кот исторический диктат беге бу министерство образования и науки она ичәт министерство НГПТ-ңе бу республикадагы Якутия в годы Великой Отечественной войны ден тестирование орды бу оно алты тыгынча 1919 кеге кытынылды бу тестирование Алта тыгын чагыз сүйс оған тұғыз. Эте республика дүйнен? Республика дүйнен. Эте тестирование пыланы бұ именно Юрағари учреждение ЛТР был бұта. Олай тосқоларға, колледждарға, онна университеттарға. Тенне олығыран бияқы сүрбі иті бар еді. Бұ итілер бұ хақа история етін әрі түгігар сығында. Олы новылағына в среднем хәтті бал ұлбыттыр оғылыр. Ине көрәм сүрбе балтын. Сүрбеттен хәттер бал ұлбыттыр. Инеганан биеге бу общественниктер буламыт, бу хлаур профсоюзная организация быт, молодежный парламент, улахан общественная организация булан тюмсемит, бу республика таңы кыи волонтердерин советтерин оңорухаген бахарга келдибит. Тоға етерген бу кирдиген дағаны историяны биеге сүргүтөхпүтүн нада, оғолар билектерин нада, олихин ите түгер биеге улахан үлө оңорур бутугар биеге улахан көмө булу дихамигут совет оңордо. Мисеп, тоға етерген кирдиген дағаны биеге тарахиндер бит, бу патриотический тәһин кыи хаттуан бесылыгар анамыт тарахиндер бит, бу историяны кытта сибастах булуктахтыр ден. Бу тарахинге оғо кален, төһө баары бағы билен көрүн барыктах ден, сыллах сурктах бу сылы биеге атарыктах бут дихамигут. Очагына эти атап, егеге сүрбеттен хаттар балылыра билелерін тахма, бу хэри, кыи ден история тематыгар намыхақ тен кеге дюн сөбе бит? Ага, кеге ену көй дюр, тоға детерген күрдеген дағаны бу олавыр хақа хэриттан қаз кеге хэриге бар бутын ден хоруйга ағаяқ бай кеге әппеттир. Сәп, күрдеген дағаны білеген токуйдан көрдіқ бітіне беге хэри улу кыи туғынан сыйғаннағар боллақ бітіне бұл беге бүтін Советский Союз историятын қайы бітті. Бұқылы бір Зоя Конспанияянская, еңде өкілді. Бұл бәбет бұл саға сирен историятын қамайу қиын наға олақан внимание ұрбап бұл. Етені көннер өргіна бұл беге совет оңырым мұд бұл қайысқа өлелекті әқпет. Ол совет өтшетігір ол білеге етінерігі тәрдігі? Аға, бұл именно сохранение исторической памяти де өкілді. Жанон, ете өлән өсті сетейлік болын дебін, бүгін бігеққа күйі волонтердері қамсаған сақа херінаған салатын салай әтшіта Алгыз Петров өлдіктата. Мақтанабын көнді көрәшілер біт бігінігітері белгі болып бұқытығыр, үрі дағаны кәпсеттегі күттігір боларын, ұлақан аймалғаны тағарар надыта қоқтетілер, коронавирус бігеге сақабы сірегер кәлбет. Кәлбет әқ. Ете өкі әні олар ауын көрсеттілері.